Haimena ze hegî ma i, zai haimena ze Zeme ma nsa ge kelum. Namai kepeikeu hezie 17 tingkum 2023, sum mai hegî kedeirei nsa Zeme ka gene, i ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. North East State Assam gene mina hangkatbe zi Adil Hussain kacheubepeu pe gu film Footprint on Water kacheube film gene Best Actor heto hi award ze henai kum tingkum kum 2023 UK Asian Film Festival bambe gene ngau de lei ze kacheu de lei. Zai Adil Hussain ze tettibe kepeikeu hezie 11 tingkum 2023 mai ge du New York Indian Film Festival bambe ge du Best Debut Film Award heto hi pe gu Footprint on Water gene ngau lei ze du kacheu lei. North East State Assam benai Meghalaya gu heramrai border ge kedei ndeu gene kakleube lam gene tew nchi ra hangge ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma benai Meghalaya gu Chief Minister Conrad K Sangma ne district kecham chambe ge tebei tew gai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Meghalaya gu Chief Minister Conrad K Sangma ne sa ze Assam gu Chief Minister ze ngau lu ze district kecham chambe ge tebei tew nrui rabe za Assam benai Meghalaya gu border heramrai ge kedei ndeu gene kakleube lam ge ze ziemmena lung tew ndi gai ra lei ze kacheu de lei. Zai Karnataka State ge Congressme ne ngamwang lube changge Karnataka State gu Chief Minister kachibepeu hangge kaklangbe lam ge ze helit gesang ze bam de lei. Leuse du Congressme ne chuna Karnataka State gu Chief Minister kachibepeu hangge ze kelang luai gai ne lei. Chuna Karnataka State gu Chief Minister tew rabepeu hangge kelang gaibe le Siddaramaiah kacheubepeu ze kelang gai de lei, zai pe gu Deputy Chief Minister hangge pechu kahelitbepeu DK Shivakumar ze kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Karnataka State ge Chief Ministerme zai MLAme ramme ze tew ntip kaibe hengi swearing in ceremony ze nchomai kepeikeu hezie 18 tingkum 2023 bamai ge bam gu lei ze kacheu de lei. Zai chige Siddaramaiah kacheubepeu ze Karnataka gu Chief Minister kachibepeu hangge tew ntip kaibe bam gu lei ze sa lei. Zaine chi runne mak ze Karnataka State ge Congress Legislature Partyme bau gu meeting hero ze railangbe nchomai kepeikeu hezie 18 tingkum 2023 bamai ge Kanteerava Stadium ge hegî nchat 3 ze minute 30 hige bam gu lei ze du kacheu de lei. Zai Nagaland ge hela gene mbeiwangme hangge ze Inner Line Permit, ILP beting ketieme ne kai lube changge ze tew ntia wang kakdaibe tâ tat tibe kepeikeu hezie 16 tingkum 2023 mai ge District Administration benai Policeme lam gene team mengeu pungpat lu ze Kohima Town ge pie wang de lei ze kacheu de lei. Zai DIPR ne sa ze Inner Line Permit, ILP gu verification tew ntia wang kakdaibe tâ tewbe hige ze misongga ze case nimpat de lei ze kacheu lei. Mi hangsame ga ILP Inner Line Permit document chui makbe ramme nimpat zai mi hangsame gua Inner Line Permit ILP beting tat tibe ramme du nimpat de lei ze kacheu de lei. Zai chipaume peireige ze kesabe pei ra hangge kai gai de lei ze sa lei. Zai chige ILP verification tewbe hige ze leisi nchui makbe zai ILP beting tat tibe nimpatbe ze pelane 325 ILP nimpat de lei ze kacheu de lei. Zai chime dagene kecharangkâng document tew ntia wang de ra hangge lak ke ze chang 20 ze government gu revenue ge deposit tew gai ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Chuna ting ge Indiaram ge zai state nsangne ge hela gene zai kema kedabe state gene state ge katebei tew wang ra hangge ze ILP nang sing di de lei. Chipau ziegene beting ketie ze bam kenak hang ra lei dizai na ILP Inner Line Permit ga dizai na anui state ka ge kat ge bam chilak lei kacheu de lei. Chipau ziegene haimena state ka gene state kedame tebei tew ta ra hangge chang di lei zena ILP Inner Line Permit ze bam ra hangge nang di de lei ze kacheu lei. Ai especially touristme kiebe bam, touristme mbei wangchibe bam ramme ge ze ILP ze nang sing kau de lei. Zai South India, Tamil Nadu, Chennai benai Pondicherry ge hemai lut ge hezau peran tew ka'nchibe zai ziemmename sak kai ze chaibe spurious liquor hai gai beibe sak kai lu ze ziemmena mina hang 14me chai di de lei ze kacheu de lei. Zai chi runne mak ze pesuang kage du spurious liquor ziemmename sak kai ze chaibe reheu hai gai bei ze hezau ge sak kai lu ze mina hang 22me Chengalpet benai Villupuram District kacheube bam ge du chai di de lei ze du kacheu lei. Zaine hezau ge ziemmena sak kai ze chaibe spurious liquor hai gai bei ze sak kai ze ziemmename chai dibe lam gene policeme ne investigation lu ze mâ kakematbe gene ziemmena hai haime ze du chuna nîm chang de lei ze du kacheu de lei. Zaine Tamil Nadu gu Chief Minister M.K. Stalin ne du ai spurious liquor hezau ge hai gai bei ze sakai lu ze chai dime mina hangkat hangge pa kangabe tew ze zai pa kela tew ze government lam gene mina hangkat ge kecharangkâng lak 8 lak 8 pei ra hang du kam gai de lei ze du kacheu lei. Zai Taiwan kedei gu Taiwanese Independence Defense Ministry ne sa ze Chiname ne Taiwanme je hereitew ze Taiwan kedei gene guatuâ ra hangge ze kedaluai de lei ze kacheu de lei. Zai China Beijingme ne US menai Taiwan Taipei, USme ne Taiwan Taipeime hangge hereimeru zuagaibe lam ge ze warning ’nting ra hangge rangtuâ gai de lei ze kacheu de lei. Zaine China Beijingme ne sa ze US menai Taipeime tâtew ze taume lei nangnui hangge ’nting rabe kat de lei ze kacheu de lei. Zai Chinese Defense Ministry spokesman Colonel Tan Kefei kacheubepeu ne sa ze People Liberation Army, PLA Chiname gu sipaime chuna rat chang ze Taiwan kedeime ze hereitew ra hangge penui ran tew ’nchi ze, zai herei ze keda ze la rei lei ze du kacheu de lei. Zai chirunne mak ze Colonel Tan Kefei ne sa ze USme ne Taiwanme hangge hereimeru pemi 500 million dollar mi riabe du zua gai lei ze du kacheu lei. Zai Pentagon sipaime ne Taiwan sipaime je herei rabe tak getei ra hangge training pei ra hangge ze island ge du wangchang ze Taiwan sipaime je Pentagon sipaime mina hang haina riagum ne military training du pei lei ze du sa lei. Aipau lam ge US menai Taiwanme kakge desie yibe zai puina kat tewbe ze China Beijingme ne ngau gai lu ze penui mikcheu ngau ’ntew dibe ziegene Taiwan menai USme je ’nting ra hangge warning pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai mâti mak ze Assam State lam gene mâtabam kanrobe chang himreu riâ lat ze advertise tew leu gu lei ze kacheu de lei. Wang dai rabe ’ndi keu lungge grade 3 benai grade 4 level gu tabam kanrobe pelâng pelâng cham ze different page lam gene advertise tew ze lat leu zi gu de lei ze kacheu de lei. Zai aige rauliabe mâtabam kanrobe ramme ze lat ra hangge henum gai lei ze kacheu lei. Grade 3 lam gene Junior Administrative Assistant, zaine pakenabe ge Junior Assistant, pakechumbe ge Account Assistant, pamedaibe ge Section Assistant, pamengeube ge Stenographer, paserukbe ge Computer, zaine pasenabe ge Typist, patesetbe ge Agricultural Extension Assistant, zaine pasekuibe ge Driver mâtabam ramme, zaine pakereube ge SI tabam du Constable du lat ra hangge zai kecham chambe henum gai lei ze kacheu de lei. Zai grade 4 lam gene mâtabam kanrobe pat ra hangge henum gaibe ze peon benai chowkidar zai tabam kecham chambe pat ra hangge henum gai lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene ai tabam kanrobe ge mâtâtew ra hangge exam kai ra hangge ze student chang ze bamme zai ketei ta di ze bam leu zai ’ndu exam â kai dui lei. Chipau ziegene chuna pehî bambe luage anui aipau exam kai ra hangge keda mi ze keda ra hangge rangtuâ gai de lei. Keda ra hangge ze kat-kat ze ngauraube tew mak ze neu ra de lei. Aipau sam ze kelo lo gu group leine ge zai kecham chambe ge mikangme ramme je anui Zeme puipeu tewme je rangkeli ra hangge haimena ze pau lia gai de lei. Anui je ning tinggeu ze sam peichi lia gai pepeu Zeme Student Union Assam gu Information and Publicity Secretary Disong Neume ne haimena je ning tinggeu ze sam ze peichi lia gai de lei. Aigene namai kepeikeu zie 17 tingkum 2023, sum mai ting hegi kedeirei ’nsa loi gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.